Astaghfirullahaladzim, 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 Muhyiddin bin Zakaria bin Syaraf Adamana bi salafuna salihun Adamana bi syekhuna al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ighfir li A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin amma ba'du qulu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli qala al muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Hadis nomor 11 bab memuliakan ulama dan memuliakan orang yang diberikan kebesaran oleh Allah dan memuliakan orang-orang yang mempunyai kelebihan. Hadis nomor 11 wan Abi Sa'idin Samurata ibni Jundub atau Jundab boleh keduanya radhiyallahu an qala laqad kuntu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam gulaman fakuntu ahfadu anhu fama yamna'uni minal qawli illa anna hahuna rijalan hum asannu minni. Hadis ini masih membicarakan masalah adab kita lawan orang nang tatuha pada kita. Kisahnya kisah Jundub atau Jandab, seorang sahabat. Jundub ini dikala di zaman Rasulullah sidin masih remaja, masih remaja, anu masih banyak sidin hafal hadis, banyak menghafal hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena sidin cangkal menggiringi Rasulullah. Jundub nih setelah Rasulullah wafat maka Sidin banyak diantara sahabat-sahabat itu nang melajari hadis lawan orang-orang tabi'in belajar hadis lawan sahabat nang masih ada. Jadi adab lawan kita. Ujar Jundub, aku tiada ada yang menegah daripada aku daripada melajari sahabat-sahabat yang lain, tabiin yang lain, kecuali kenapa masih ada yang masih tuha dari aku. Ujar sini. Padahal Jundub itu termasuk ulama hadis, termasuk rawi hadis yang banyak meriwayatkan hadis dari Rasulullah. Tapi sidin kena mau kenapa masih banyak nang tuha. Ujar sidin umur daripada aku masih banyak nang tuhanya. Itu yang kisahnya. Qala Jundub berkata, laqad kuntu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam gulaman. Sesungguhnya adalah aku atau dahulu aku, sesungguhnya dahulu aku ala ahdi Rasulillah, di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada masa Rasulullah masih ada, pada masa Rasulullah masih hidup. Jundub gulaman, jadi khobar kuntunya gulaman, aku masih muda remaja.
muda belia atau muda remaja, masih anum dikala Rasulullah masih hidup, masih ada di tengah-tengah para sahabat. Fakuntu ahfadu anhu, maka adalah aku, ujar Jundub, ahfadu, banyak aku menghafal, banyak aku memelihara, banyak aku menghafal hadis, anhu, darinya, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lantaran sidin otak sidin masih jernih, masih lancar, masih jernih, terang masih. Jadi banyak ucapan-ucapan Rasulullah banyak nang dihafal oleh Jundub. Ya biasanya karena nang masih remaja itu nang masih otaknya masih nyaman bahapal ya Allah. Setelah Rasulullah meninggal, pama yamna'uni minal qawli illa annaha huna rijalan hum asannu minni. Jar Jundub nih, maka tiada ada yang menegah akan daku, tiada ada yang menegah akan daku minal qauli, daripada membicarakan hadis, berbicara tentang hadis. Jadi sidin kada mau berbicara tentang hadis, tidak mau membicarakan tentang hadis. Kenapa? Alasannya kenapa sidin jadi kada mau? Illa, kecuali jadi sidin, annaha huna, bahwasanya di sini, di zaman sidin itu, bahwasanya di sini jadi sidin, rijalan, masih ada beberapa laki-laki, masih ada beberapa perawi hadis. Rijalan bisa jauh perawi hadis, rawi hadis masih banyak jasidin. Hum, yang adalah mereka itu, rijalan perawi hadis itu, asannu minni, lebih tua umur daripada aku, atau lebih banyak hafalan daripada aku, bisa juga. Masih ada nang tuhanya. Jadi sidin kedua ni berbicara, kedua ni berpander, sidin masih ada nang tuhanya di situ. Itu adab lawan kita, kalau adab memelihara adab lawan orang yang lebih tua dari kita. Maksudnya orang yang lebih senior daripada kita itu nah. Jadi kita disuruh, kalau Jundub sidin berdiam aja sidin. Padahal sidin banyak menghafal hadis dari Rasulullah, tetapi ujar sidin banyak masih nang tuhanya di sini aja sidin. Tapi lamun di lain kan kau mau aja sidin. Di lain, misalnya di kia orang lain misalnya nih, mau aja sidin. Kenapa? Karena di situ orang memerlukan sidin. Namun di situ sidin kada hapati hakon berbicara masalah hadis. Kenapa? Karena masih banyak nang menguasai jadi sidin. Itu nah, menghormati orang yang lebih senior bahasa kita. Muttafaqun alaihi. Wa an Anasin radhiyallahu anhu, dan diriwayatkan daripada Anas radhiyallahu an. Sayyidina Anas termasuk sahabat Rasulullah nang panjang jua umur, bahkan melampaui daripada sampai ke zaman tabi'in. Sayyidina Anas nih apa? Karena mendapatkan doa dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas didoakan oleh Rasulullah mendapat umur panjang. Kenapa? Karena Anas itu mulai lagi sidin anum sampai sidin tuha, sampai Rasulullah belum meninggal nih, masih ada. Sidin senantiasa membantu, relawan bahasa kita nih, membantu di rumah tangga Rasulullah, menjalankan banyu, memasakkan, membersih-bersih di rumah Rasulullah. Anas tugas Anas tuh sidin berkhidmat, melayani keperluan Rasulullah sakaluargaan. Tuh Anas dapat doa Rasulullah, mudahan Anas umur panjang ya Rasulullah. Dan bukti umur Anas itu mencapai zaman tabi'in, mencapai zaman melewati zaman sahabat. Tuh Anas. Ujar Anas, sekian puluh tahun aku membantu di rumah tangga Rasulullah. Aku kada pernah mendengar, aku kada pernah melihat Rasulullah lawan bini-bini sidin itu bacakut. Kada pernah ada masalah antara Rasulullah lawan bini-bini sidin. Anas sebagai satu.
kada pernah Rasulullah bakalahi lawan bini sidin. Bini nang mana aja? Itu ujar Anas bin Malik radhiyallahu an. Berapa tahun jadi sidin membantu di rumah tangga Rasul, kada pernah sidin melihat Rasulullah lawan bini-bini sidin bakalahi. Nah, itu cocok aja ujar Nabi, baiti jannati. Itu kalau rumah apa? Baiti jannati, rumah tanggaku adalah surga bagiku. Kenapa? Karena kada pernah nang bekalahian dua lagi bini, kada pernah, apalagi sampai piring tarabang kada pernah di rumah tangga Rasulullah. Panci tarabang, apalagi piring tarabang, cirat tarabang, ya lah, wancuh tarabang, gini nah halus-halus gitu. Kenapa? Bekalahi. Anas Bakesah meriwayatkan hadis dari Rasul. Qala, berkata ya Anas, berarti rawi hadisnya Anas ini. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma akrama syabun syaikhan li sinnihi illa qayyadallahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi. Itu ujar Anas, hadis dari Rasulullah. Artinya bahasa kitanya, lamun kita hendak di hari tua kita nih, di hari tua kita dihormati orang yang lebih muda dari kita, maka kita dulu menghormati orang yang tua dari kita. Kita dulu menghormati orang tua. Mun hendak kita di hari tua kita dihormati orang jua, dimuliakan orang jua. Jadi kita dulu menghormati orang tua berdahulu, ada pancingannya dulu. Sebaliknya, namun kita mulai kita anum kada iran-iran orang tua, apalagi menghina orang tua, apalagi misalnya kada ketujuan orang tua. Kina liman kita tua tuh hukum anu punya balasannya, ini ada hukum karma berlaku lah. Ya nang di kada pati dihirani orang juga ini tua tuh. Kenapa? Karena waktu kita muda kita kada iran-iran lan babuhan nang tua-tua. Hukum karma berlaku ya lah. Rasulullah bersabda, Rasulullah ma akrama syabun, tiada memuliakan oleh seorang pemuda waktu anumnya nih, seorang pemuda tiada memuliakan syaikhan akan seorang nang tua dari inya, lebih tua dari inya. Kada pernah memuliakan orang tua seorang pemuda nih, lisinnihi, karena umur sidin. Kan orang nang tua itu sudah diberi kelebihan oleh Allah, dipanjangkan umur sidin. Tak banyak sidin juga kalau pengalaman pada kita. Ya Allah. Kada pernah iran-iran non bebuhan nang tua-tua waktu muda nih, illa qayyadallah, kecuali atau melainkan membalasakan oleh Allah baginya. Qayyadha, membalasakan oleh Allah lahu baginya, bagi si pemuda tadi, man yukrimuhu, tiada memuliakan, tiada memuliakan seorang pemuda akan seorang syekh nang tua karena umur sidin, kecuali Allah membalaskan baginya man, ada orang yang yukrimu, memuliakan akan dia. Itu kalau jadi seorang pemuda waktunya halus, waktunya anum, ketujuh mau salah anunya tadi pahaman balikannya itu. Ketujuh memuliakan orang tua, kecuali kita limbahnya sudah tua. Ada juga kita di antara orang-orang yang memuliakan inya. Kenapa? Karena Allah muldinya, Allah membalasakan berkat inya memuliakan orang tua. Waktu Tuhannya kita dimuliakan orang juga gitu. Nah, ada orang yang memuliakan akan dia. Man yukrimuhu, ada orang yang memuliakan akan dia inda sinnihi, di masa Tuhannya. Jadi bahan membalikannya, lamun kita masih pemuda misalnya remajaan kada memuliakan orang tua, kita lima sudah tua kayak itu juga kita orang dan iran-irannya julun kita. Sebaliknya pulang, lamun kita memuliakan orang tua, insya Allah di masa tua kita dimuliakan orang jua. Nah gitu aja pahamannya sudah tuh.
Rawahu Turmudi wa qala ujar Turmudi gharibun, hada gharibun, ini hadisnya hadis gharib ujar Turmudi. Babu ziyarati ahlil khairi, ini bab membicarakan baelang atau ziarah kepada orang-orang nang khairi, orang nang baik, maksudnya orang-orang nang soleh. Kita ziarah mambil berkat doa sidin nang nyata dulu, biar sidin Mbak Amin satu mata aja Al-Fatihah aja sidin Mbak Amin sidin, insyaallah kenal benar berkatnya. Apalagi nang kita elangi itu guru-guru kita nang sudah tua-tua, guru-guru kita nang soleh kita elangi sidin. Bapak baelang minta doa benar aja, jangan nang batakon macam-macam, jangan. Kenapa? Sidin sudah tua, sidin uyuh sudah misalnya, kita minta doakan aja. Kita cuma sudah doakan habis saya dah permisi sudah, jangan banyak pandir lagi gitu. Nah sidin sudah tua. Lain halnya kalau guru-guru kita tuh masih sigar sidin, masih ada penyakitan, kau aja kita belawas macam-macam yang kita gunakan. Jadi kita harus tahu juga kayak apa kondisi keadaan guru-guru kita nang kita ziarahi, nang kita ilangi. Wa mujalasatahu wa mujalasatihim, dan semajlis dengan mereka itu, semajlis lawan mereka itu orang-orang soleh. Apalagi ada aulianya situ, ada guru gandalnya di situ misalnya. Wa suhbatihim, dan bergaul dengan mereka itu, tentunya dengan memakai adab bergaulnya. Wa mahabbatihim, dan cinta kepada mereka itu, cinta kepada orang-orang soleh, cinta kepada ulama-ulama nang soleh. Al ulama warasatul anbiya, ulama-ulama soleh itu adalah pewaris para nabi. Maka kalau nabi dicintai oleh Allah, kalau nabi itu disayangi oleh Allah, tentunya ulama pun dicintai oleh Allah, ulama nang soleh. Kemudian kita mencintai ulama, berarti kita mencintai orang yang dicintai oleh Allah. Gandal harapan Allah cinta jalan kita itu Allah. Wa talabi ziyaratihim, dan menuntut ziyaratihim, ziarah kepada mereka itu. Wa du'ai, dan mengharapkan doa minhum, daripada mereka itu. Jangan kadang-kadang minta doa lawan ulama-ulama yang kita ziarahi. Wa ziyaratil mawadi'i, dan menziarahi tempat-tempat. Mawadi' itu bisa juga maknanya tempat-tempat yang bersejarah, cuma al-fadilati yang mempunyai kelebihan. Tempat-tempat yang bersejarah yang mempunyai kelebihan. Di mana tempat-tempat yang bersejarah kelebihannya ganal pulang. Kayak di Jawa misalnya masjid apa, Masjid Bangil, Masjid Ampel, itu lah Masjid Ampel itu banyak banget tuh berkatnya. Kalau kita di sini ya kubah-kubah ulama-ulama nang kita kubah-kubah ulama-ulama nang dasar ulama itu dasar bujur-bujur bakaramat orangnya. Kita kayak satu kelambayan yang lah itu nyata sudah bakaramat. Kadang nang diulah-ulah tuh karamatnya ada. Nang dasar bujur-bujur bakaramat sidin. Bahkan kau kita kalau merasakan guru-guru kita nang bakaramat itu nah, kau kita merasakan sekalipun bubuhannya itu sudah meninggal dunia, jasadnya sudah tidak ada lagi, cuma kita kadang merasa bubuhannya itu meninggal ya Allah. Merasa ada aja terus bubuhannya itu. Kayak guru kita, guru sekumpul masih ada aja rasanya sidin. Almarhum siapa nang di Banjar guru Judi masih ada aja lagi sidin pandir itu nah, masih kerasaannya lagi. Dan merasa aja kita asa ada aja, asa kada meninggal sidin lagi. Itu membuktikan bubuhan itu dasar bujur-bujur bakaramat. Qala Allah Ta'ala, firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Kahfi kah? Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahraini aw amdiya huquba.
ila qauli ta'ala qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Kisah Nabi Musa mencari guru, Nabi Musa mencari Nabi Khidir alaihissalam. Nabi Musa dikawani oleh murid sidin Nabi Jua, Nabi Yusha bin Nun. Nabi Yusha bin Nun. Wa idh qala Musa, dan ingatlah, wadhkur, dan ingatlah ketika berkata Musa lipatahu bagi muridnya. Musa lipatahu sama tuh batatai dua. Musa isim maksur juga ya Allah. Musa jadi isim maksur, patah sama tuh isim maksur ada duanya. Ingatlah ketika berkata Musa bagi muridnya, yaitu Nabi Yusha bin Nun. Ujar Nabi Musa, la abrahu, senantiasa aku, atau bahasa lain tidak pernah berhenti aku, atau senantiasa aku, atau aku kada hendak berhenti, aku kada hendak memandak mencari Nabi Khidir nih, hatta ablugha, sehingga aku sampai. Kan waktu itu Nabi Musa membawa murid sidin kelak, bawa bekal, sehingga aku sampai Majma'al Bahraini, tempat bertemunya dua laut. Masih ada kalau ini lautannya, tempat bertemunya dua laut. Kan di situ terdapat laut Nabi Khidir. Tapi nang penambahan limpat dulu kisahnya nih limpat dulu. Jadi padahal makanan situ jar kisahnya nih. Makanan buka apa? Sekalinya terus saja limpat, mbak limpat hanya berbulik pulang ke situ kalau kisahnya di tepi laut, di tepi di pesisir pantai. Ada kalau kisah Nabi Musa di tafsir itu lengkap aja kisahnya. Aw amdiya hukuba, atau aku berjalan terus gitu, atau aku berjalan hukuban bertahun-tahun. Jadi aku kada hendak memandak berjalan kecuali terdapat Majma'al Bahraini, tempat bertemunya dua laut. Nah di situ jar menurut petunjuknya, menurut wahyu di situ sidin terdapat laut Nabi Khidir alaihissalam. Ila qauli ta'ala, sampai firman Allah Ta'ala, qala lahu Musa. Nah disingkat kali kata Allah, berkata baginya Nabi Musa. Lima sudah terdapat laut Nabi Khidir nih. Qala lahu Musa, berkata baginya, bagi Nabi Khidir, Musa oleh Nabi Musa. Jadi fa'il qala. Hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Hal attabi'uka, bahasa kita, bolehkah aku umpat lawan pian, menggiringi pian, artinya belajar lawan pian. Bepandah kalau dulu modelnya, bolehkah ulun mengikuti akan engkau, ala an tu'allimani, atas bahwa engkau lajari akan daku, atas bahwa engkau lajari akan daku, mimma, daripada ilmu-ilmu, ini ilmu-ilmu batin ini, ilmu batin, daripada ilmu-ilmu ulimta, yang diajarkan engkau oleh Allah. Nang ulun kada tahu, hanya pian dilajari Allah Ta'ala. Jadi ulun nak belajar ilmu nang dilajari oleh Allah Ta'ala lon pian. Hukuban rusdan lain, akan sebagai petunjuk, akan sebagai hidayah, hidayah atau petunjuk. Wa qala ta'ala, dan firman Allah Ta'ala, wasbir nafsaka. Di ujar Nabi Khidir, ikam kada sabar aja kan jalan aku kata nah. Dipadahkan sidin jawab dulu. Ikam jaga kada sabar mengikuti aku. Kenapa? Karena ada beberapa gawian kue yang bertentangan dengan ilmu zahir. Sidin ilmu batin kalau yang diajarkan sini ilmu batin. Banyak kelakuan Nabi Khidir itu yang bertentangan pada zahirnya. Sidin tahu batinnya, ilmu batinnya.
Jadi ujar wasbir nafsaka, bersabar oleh kamu nafsaka akan diri kamu, ma'alladzina yad'una, beserta orang-orang yang menyeru mereka itu, beserta orang-orang yang menyeru mereka itu rabbahum, akan Tuhan mereka itu, bil ghadati, di waktu pagi, wal asyi, dan di senja hari, di waktu sore atau di senja hari. Yuriduna, yang mengharapkan mereka itu wajhahu, akan keridhaannya, keridhaan Allah. Orang-orang yang senantiasa menyeru Allah, berdoa lawan Allah, menyembah lawan Allah di pagi hari, di siang hari, di sore hari, dan di segala waktu, itu kada lain tujuannya adalah mengharapkan keridhaan dari Allah, mengharapkan ridhonya Allah. Itu kalau nang kita tujuan hidup kita mencari keridhaan dari Allah Ta'ala. Kemudian yang kita tuntut adalah hidayah dari Allah pulang. Lamun hidayah dari Allah dapat, keridhaan Allah dapat juga nya, mesti terkumpul keduanya. Cuma nang modalnya hidayah dulu. Hidayah dulu, cari hidayah dulu. Begitu mendapat hidayah kena, insyaallah ridha Allah pun akan dapat, akan kita capai. Tujuan hidup orang bapak aja tuh di dunia ini mesti menuntut keridhaan Allah. Wa Anasin, diriwayatkan daripada Anas radhiyallahu anhu, qala, berkata ia, qala Abu Bakrin, ini kisah orang menziarahi orang saleh nih. Abu Bakar membuai Sayyidina Umar setelah Rasulullah wafat. Kemana? Mengajak Sayyidina Umar menziarahi orang yang pernah merawat, ma'asuh, maharagu Rasulullah waktu halus. Siapa? Ummu Aiman. Ya Allah, kan Ummu Aiman banyak kalau jasa sidin. Birkah Abdullah, artinya bakas jariah Abdullah, abah Nabi, menziarahi Ummu Aiman. Itu kisahnya nih. Qala Abu Bakrin, berkata Abu Bakrin di Umar, bagi Umar radhiyallahu an, keduanya sahabat radhiyallahu anhuma, mudah-mudahan ridha Allah selalu lawan keduanya. Ba'da wafati Rasulullah, sesudah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa jar Abu Bakar? Intalik bina ila Ummi Aimana, mari atau kita berangkat, atau mari kita berangkat oleh kamu dengan kami. Bahasa kita, mari kita berangkat ke rumah Ummu Aiman, bahasa kita nih. Atau bahasa kitabnya intalik, berangkat oleh kamu, bina dengan kami, artinya bersama-sama dengan kami, ila Ummi Aimana, ke rumah Ummi Aiman. Yang mana kita sudah tahu Ummi Aiman adalah banyak mana jasanya lawan Rasulullah. Ya Allah, nang ketika ziarah, nang ketika Rasulullah menziarahi kubur Abah Sidin di Madinah. Ya Allah, Ummu Aiman kalau nang membawa lawan Ummu Sidin Aminah. Setelah sampai di Madinah, maka Rasulullah terdapat lawan kuburan Abah. Itu kalau di Abwa, itulah di Abwa. Kemudian setelah sudah bawa puas-puas di kubur Abah, kemudian bulikan di tengah perjalanan di Abwa ngarannya. Kemudian situ garing siapa? Ummu Sidin Aminah. Mbak garing Ummu Sidin Aminah ada sempat lawas meninggal di Abwa, situ dimakamkan di Abwa. Jadi ketika itu lima sudah Rasulullah kematian Ummu Sidin, jar Rasulullah, siapa lagi nang maharagu aku? Ujar Ummu Aiman, masih ada aku, masih ada kai ikam ngarang Abdul Muttalib itu kalau. Nah, jadi Ummu Aiman nang membawa ke Mekah tuh banyak mana jasanya membawa Rasulullah tuh, banyak benar nang menghibur hati Rasulullah ketika kematian mama. Makanya orang yang banyak jasa lawan Nabi kita elangi, ujar Umar, ujar Abu Bakar kita nah. Sebagaimana ujar Sidin, ujar Abu Bakar, Rasulullah waktu Sidin hidup
Sidin sering mailangi lawan Ummu Aiman. Ummu Aiman mutabah aja kalau ngernya lawan Nabi nih. Intalik ila Ummi Aiman radhiyallahu anha, nazuruha, kita ziarahi akan dia, kita ziarahi akan Ummu Aiman. Kama kana Rasulullah, sebagaimana adalah kebiasaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana adalah kebiasaan Rasulullah, yazuruha, menziarahi akan dia, zuruha fil mudhari, artinya selalu menziarahi akan dia, terus-terusan menziarahi akan dia, akan Ummu Aiman. Fil mudhari kalau dah. Jadi tulakan kata duanya Abu Bakar dan Umar menuju rumah Ummu Aiman. Falamman tahaya ilaiha, maka manakala sampai keduanya atau bekas sudahan keduanya, artinya sampai, manakala sampai keduanya Abu Bakar dan Umar ilaiha, kepadanya, kepada Ummu Aiman, bakat, sekalinya Ummu Aiman melihat kedatangan berdua tadi sahabat Nabi, keduanya bakat menangis ia. Belum mempandir apa-apa lagi Abu Bakar dan Umar, menangis siapa? Si Ummu Aiman. Faqala laha ma yubkiki, faqala, maka berkatalah keduanya, laha, baginya, bagi Ummu Aiman, ma yubkiki, apakah yang menyebabkan engkau menangis, atau apakah yang menangisakan akan engkau gitu, kalau atau bahasa nyamannya aja, apakah yang menyebabkan engkau menangis? Kenapa pian jadi menangis? Beluman lagi kami bandar menangis sudah pian melihat kami berdua. Amma ta'lamina, apakah gaganangan Rasulullah? Wajar Abu Bakar Umar nih. Ikam tahu, kalau pian tahu, kalau Rasulullah itu sudah mendapatkan tempat yang paling tinggi di sisi Allah. Wajib pian sudah. Amma ta'lamina, apakah sudah, adakah engkau tahu, annama indallah, sesungguhnya sesuatu yang ada di sisi Allah, sesuatu yang disediakan di sisi Allah, annama indallah, sesuatu yang disediakan di sisi Allah bagi Rasulullah, khairun, itu lebih baik bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pian sudah tahu aja kalau Allah menyiapkan sesuatu tempat derajat yang lebih tinggi di sisi Allah, bahkan itu lebih baik daripada Rasulullah di dunia. Tahu aja pian sudah. Faqalat, maka berkata Ummu Aiman, ujar Ummu Aiman, aku kada menangisi Rasulullah. Nah, aku tangisi adalah hubungan anu nih, ngapangarnya nih, nah aku sedihakan hubungan dari langit pagat sudah, karena limbah kematian, limbah wafatnya Rasul, kada lagi kalau berhubungan ke langit, hubungan antara langit dan bumi kada lagi, pagat sudah. Itu nak aku tangisakan, ujar Ummu Aiman. Faqalat, maka berkata Ummu Aiman, inni la abki, sesungguhnya aku, la abki, tiada menangisi itu aku, inni la a'lamu, sesungguhnya aku tiada mengetahui aku, annama indallah, bahwasanya sesuatu yang disediakan Allah di sisinya, bahwasanya sesuatu yang disediakan oleh Allah di sisi Allah, di sisi Allah Ta'ala, khairun, itu lebih baik li Rasulillah, bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walakin abki, dan tetapinya aku menangisi, annal wahya, bahwasanya wahyu kada turun lagi. Ya kalau Rasulullah wafat sudah, berarti Jibril kada turun lagi ke bumi menyampaikan wahyu lawan Rasulullah, wahyu pagat sudah. Itu jadi menangis si Ummu Aiman. Annal wahya qadin qata'a, sesungguhnya wahyu itu sungguh sudah putus, kada datang lagi karena Rasulullahnya meninggal. Minas sama'i, dari langit. Mendengar penjelasan Ummu Aiman, maka Abu Bakar Umar pahayyajat huma, bahasa kita maka sangat menyedihkan akan keduanya. Artinya limbah mendengar perkataan Ummu Aiman, Abu Bakar dan Umar merasa sedih gitu. Nah,
merasa pilu, merasa sedih mendengar penjelasan Ummu Aiman. Maka sangat menyedihkan akan keduanya, maka sangat memilukan akan keduanya adal bukai, atas menangisnya Ummu Aiman. Itu hadis itu menjelaskan bahwa kita disuruh menziarahi orang nang banyak, orang nang soleh gitu. Kalau kan Ummu Aiman termasuk solehah lah, solehah. Kenapa jadi solehah? Banyak jasanya lawan Rasulullah. Bahasa kita wali ini sudah nih, wali Ummu Aiman. Kenapa? Maharagu Rasulullah, merawat Rasulullah waktu masih halus. Jadi ketika Rasulullah meninggal masih hidup lagi Ummu Aiman lagi. Itu hasilnya nih, landang di umur, panjang di umur, orang tua tuh. Buktinya Rasulullah sudah meninggal masih hidup sih den. Buktinya Umar lawan Abu Bakar maelangi lawan sih den, maelangi orang soleh dapat berkat orang soleh. Ummu Aiman dapat berkat dari Rasulullah, mailangi Ummu Aiman insya Allah dapat berkat juga dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu menurut pendapat Abu Bakar dan Umar. Makanya ketika Umar dibuai Abu Bakar, ada basalang lawas langsung aja mau, karena sidin tahu ambil berkat lawan Ummu Aiman. Orang tua kalian solihah bilang baja'ala yabkiyani, maka mendengar Ummu Aiman menangis, melihat Ummu Aiman menangis, faja'ala maka jadilah keduanya yabkiyani menangis juga keduanya, maha besertanya beserta Ummu Aiman. Jadi bata tiga menangis kaganangan lawan Rasulullah, kaganangan lawan paguruan yang sudah lawas, nang lawas bakal rubut lawan paguruan itu. Kalau kedua lagi kaganangan menangisan keduanya, menangisan ketiganya lah, ketiganya mengganang lawan jasa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rawahu Muslimun. Wan Abi Hurairah, dan diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, anna rajulan, ada seorang laki-laki, anna rajulan bahwasanya ada seorang laki-laki, zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, zara menziarahi ia, mendak maelangi ia akan saudaranya, akhan akan saudaranya, saudara seagama gini, akhan pillah, saudara seagama, cintanya karena Allah, kasihnya karena Allah. Padahal kada bedang sanak, ada saudara seagama aja, bekas sama-sama menuntut ilmu kah? Ya Allah bisa saudara seagama, akhon pillah, ba angkatan saudara karena sama-sama cinta lawan Allah. Fi qaryatin ukhra, pada sebuah kampung nang lain, artinya keluar kampung nih, dang sanak seagama, akhon pillah menziarahi di kampung lain, karena sekampung maka jauh ya Allah. Kadang kayak kita bang nyaman nyedetangi di padang pasir kalau tuh mana ada menyebab kuda, ada kuda, onta ada onta, mun kada ada kuda kada ada onta berjalan panas pulang. Tujuannya hendak maelangi dang sanak seagama. Fa arsadallahu ta'ala ala madrajatihi malakan, maka menyuruh mahadang oleh Allah. Allah menyuruh mahadang kan seorang laki-laki tadi, maka menyuruh mahadang oleh Allah Ta'ala ala madrajatihi, atas jalanannya, atas madrajatihi jalanannya, jalanan yang dilalui oleh seorang laki-laki tadi disuruh oleh Allah Ta'ala dihadang. Siapa yang disuruh? Malakan, akan malaikat daripada malaikat Allah. Malaikatnya itu menghadang menyerupa rupa manusia, itu nah, menyerupa rupa manusia. Jadi malaikat bisa menyerupa rupa manusia. Falamma ata alaihi, maka manakala la ata datang ia atasnya, ini terdapat
dihadangnya jalan seorang laki-laki tadi nang hendak menziarahi lawan dang sanaknya nang seagama. Qala berkata malaikat, aina turidu. Aina bahasa kita, aina di mana kalau coba bahasa kitanya aja, ikam hendak ke mana? Ikam hendak menghendaki apa? Apa yang engkau kehendaki, itu aja sudah maknanya, apa yang engkau kehendaki. Bahasa kita ikam hendak ke mana? Qala berkata laki-laki, uridu akhan li, aku menghendaki menziarahi akan saudaraku, li bagiku. Ini kada saudara balang sanak lain lah, saudara seagama aja ini. Bihadil qaryati, pada ini kampung. Ini kampungnya sudah barak masuki kampungnya sudah. Qala, jadi ujar malaikat, hal laka alaihi min ni'matin tarubbuha alaihi. Ikam hendak menziarahi saudara ikam itu, apakah ikam hendak membalas jasa inya kah? Inya bakas memberi jasa lon ikam, jadi ikam hendak membalas inya. Hal laka alaihi, adakah bagi engkau, alaihi atasnya, atas saudara engkau itu, min ni'matin daripada nikmat atau kenyamanan atau nikmat, tarubbuha yang engkau membalas jasa akan dia, tarubbuha yang engkau balas jasa, yang engkau balas jasa alaihi atasnya. Artinya saudara ikam tuh pernah berbuat jasa kalau ikam, jadi ikam hendak mailang ini untuk membalas jasa lawan inya. Qala berkata laki-laki, la, jangan ada. Aku kan hendak membalas jasa, aku tujuan aku cuma hendak mailanginya karena aku cinta lawan inya, karena aku sayang lawan inya, karena Allah, karena bahari sakalas lawan inya misalnya, serantang seruntung bahari untuk ilmu lawan inya, cintanya karena Allah. La, tiada, ghaira anni, selain bahwasanya aku ini, ahbabtuhu fillah, aku cinta akan dia, aku sayang lawan dia, aku kasih lawan inya, itu saudaraku itu, billahi ta'ala, karena Allah Ta'ala, dia pada agama, karena seagama. Akhon fillah ngarannya, saudara seagama, bertemu karena Allah, berpisah karena Allah. Bahkan orang nangka itu jar, laki-laki sayang lawan laki-laki cuma karena Allah, karena Allah nih. Itu termasuk orang yang mendapat naungan di padang mahsyar. Ada 7 macam, kalau ada 7 golongan yang mendapatkan naungan di padang mahsyar ketika orang bertahan kepanasan. Termasuk diantaranya seorang laki-laki nang cinta lawan seorang laki-laki karena Allah, badapat karena Allah, berpisah karena Allah. Itu tuh pada nang cinta nang lain, laki-laki itu homo lain cinta itu lain, itu lain diskusi, itu dimurkai Allah gitu. Di mana ada pengajian, adanya berdua, mesti berdua tak? Itu karena Allah, karena adanya berkumpulnya itu karena Allah. Itu berpisahnya karena Allah pulang. Di mana ada kebaikan, mesti berduanya, sayang bersayangan gitu nah. Yang kawan kelaparan diberi makannya itu lah. Itu kalau orang bedang sana, maunya kada pernah berkelahi gitu nah. Cintanya karena Allah. Jadi tujuannya itu aja, kada hendak balas jasa, kada mailangi daun tentang sanak seagama teh. Tujuannya karena aku sayang lawan inya sayang aku, cuma sayang itu pilih sama-sama karena Allah sayangnya. Rawa qala, berkata malaikat tadi, fa inni Rasulullah, mengaku malaikat, taulah wahai laki-laki, aku adalah malaikat utusan Allah, hendak Allah menyuruh aku menghadang lawan ikam. Inni Rasulullah, fa inni Rasulullah, aku adalah utusan Allah Ta'ala, malaikat utusan Allah, ilaika kepada engkau. Bi annallah, dengan bahwasanya Allah, tujuanku kamari menghadang ikam, aku nak menyampaikan benar aja Allah cinta lawan ikam. Nah gara-garanya sebabnya cinta lawan
dang sanak sa Islam tadi, yang sanak sa agama karena Allah, itu Allah cinta lawan kita, berarti Allah ridho lawan kita tuh. Kan mencari keridhaan Allah itu banyak kalau jalannya, macam-macam jalannya. Ada jalannya untuk ilmu, ada jalannya apa nang membuangi duri di jalanan, itu bisa juga cintanya Allah dapat. Ya Allah macam-macam gitu nah. Ada mailangi orang garing, bisa juga dengan berkat itu Allah cinta lawan kita. Ada ini sahidnya dengan kita menziarahi atau mailangi, hendak mailangi kawan kita atau saudara kita seagama, Allah cinta lawan kita. Ya, lamun Allah sudah cinta itu macam-macam alamnya, macam-macam penyebabnya nih. Kadang mesti sembahyang aja tuh, kadang mesti puasa aja, banyak jalan yang menyampaikan kepada ridha Allah, banyak jalannya. Makanya banyak ibadah gitu lah, banyak ibadat. Mudah-mudahan satu di antara ibadat kita tuh nah ada yang menyebabkan Allah cinta lawan kita. Meskipun misalnya kada banyak, tuh nah kada ganal, kada seberapa bahan namun pandangan kita kada seberapa rasanya. Tapi Allah cinta dengan kita memberi itu. Misalnya kita memberi hanya sebiji korma, memberi orang bersedekah sebiji korma, tapi waktu itu Allah cinta lawan kita, mau apa kita kalau. Nah jadi banyak ibadat gitu nah, banyak ibadat. Mudah-mudahan satu di antara ibadat kita itu menyebabkan Allah cinta lawan kita, ridho lawan kita. Banyak yang memberi, banyak yang buat amplok ya, kalau amplok asura esok. Bisa aja dengan sebab kita puasa asura misalnya Allah cinta lawan kita, bisa. Makanya nanggaran kebaikan itu jangan dianggap sepele, jangan dianggap remeh sekalipun halus. Bisa aja nang halus-halus itu menyebabkan Allah ridho lawan kita, cinta lawan kita. Nung di hadis ini lantarannya cinta lawan kawan, lawan saudara nang seagama tadi, padahal kada benang sanak kada seagama aja, cintanya karena Allah, bertemu karena Allah, berpisah karena Allah. Dengan sebab itu Allah cinta lawan inya. Ujar malaikat mengabarakan nih bi annallaha, dengan bahwasanya Allah qad ahabbaka, sungguh cinta ia Allah akan engkau. Mana qad ya, kalau batu huruf taukid apa huruf mana nih, qad benar tuh. Sungguh bujuran tuh Allah cinta lawan ikam, kama ahbabtahu, sebagaimana engkau cinta akan dia, akan kawan ikam. Cuma cintanya pihi pillah, pihi ay pillah, karena Allah. Cintanya lawan saudara seagama tadi karena Allah. Rawahu Muslimun, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Yuqalu, dikata orang, arsadahu, menghalangi atau mencegat akan dia. Dikata bagi yang demikian itu, idza waqalahu bihifdihi, karena mewakilakan akan dia, mewakilakan ia Allah akan dia, bihifdihi, dengan menjaganya, memeliharanya. Wal madrajah, madrajah itu bifathil mim, madrajah, warra'i, ra-nya patah juga, maknanya at-tariqu, jalan. Wa makna tarubbuha, dan makna tarubbuha ay taqumu biha, melaksanakan dengan dia. Wa tas'a, dan engkau berjalan, fi salahiha, pada membalas budi pekertinya, fi salahiha, pada membalas budinya, salah kebaikannya, membalas kebaikannya, bahasa kita membalas budi baiknya. Ya kah? Jadi hadis ini memberi pelajaran lawan kita menjarahi kawan ya Allah, atau menjarahi dang sanak. Apalagi nang lawas kalau terdapat misalnya nang bahari sarantang saruntung berdua, kemana ada inya situ juga ada inya, gitu nah. Ada bisa berpisah, itu lawas tak pisah misalnya kita jarahi, itu bagus tah, ambil berkat kawan ngarannya. Nah, kemudian wa anhu, diriwayatkan daripada Abu Hurairah juga, kisah orang nang maelangi orang gading nih kena elok.
Wanhu qala diriwayatkan daripadanya qala Rasulullah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ingat situ aja lah. Mudahan hadis yang kita baca, mudah-mudahan kita mendapat berkat daripada hadis ini, karena kita membaca hadis kita bayangkan seolah-olah Rasulullah nang bepandir itu, karena kata-kata ini, lapas-lapas hadis ini pernah keluar dari muntung Rasulullah. Nyala. Makanya kita membayangkan Rasulullah nang membicarakan nang bepandir hadis ini, karena dasar hadis sidin bakasnya. Dasar pernah keluar dari muntung Rasulullah. Mudah-mudahan berkatnya ada lawan kita dapat berkat Rasulullah, berkat mendengari ucapan Rasulullah. Mudah-mudahan hajat-hajat kita dikabulkan oleh Allah dengan segera. Mudah-mudahan dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya mujibas sailin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala sahbihi ajmain. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wal mursalin wa malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah malam Kamis akan datang tasawuf lah, risalah muawanah insyaallah insyaallah nih.